Awe, akinan na New York, e di dos dia den konferensia na Nashonnan Uní, nos a atendé diferente reunion. Mi a papia na vários di e konferensianan tambe, tresiendo punto di bista di Aruba padilanti, di Reino, kiko tur nos ta hasiendo na Aruba i unda nos mester di mas atenshon. Mester bisa ku e dos dianan aki ta otro dianan kargá ku hopi informashon i hopi inspirashon. E posishon di hende muhé na Aruba, mi mester bisa ku nos tinele kompará ku otro paisnan ku bo ta topa akinan, nos tine hopi bon. Pero nos sa ku tin hopi espasio pa mehorá. Nos ke traha riba kon bo ta empoderá nos mucha muhénan mas pa nan por tin oportunidatnan den bida. Nos ke empoderá e mucha muhénan spesialmente pa bai den e área di STEM, ku ta e área tékniko, ta e trabounan di futuro. Nos ke empoderá hende muhernan ku mas oportunidatnan ekonómiko. Nos tin ku traha riba mas protekshon di nos mucha muhernan, hende muhernan pa loke ta trata e abuso kontra hende muher i mucha muhernan. I asina nos tin un lista di deseonan ku nos lo bai traha riba dje. Nos a haya di UN Women tambe un un bo bisa un un resultado di e promé e revishon ku nan a hasi di nos sistema i nan a duna nos tambe e puntonan ku nos tin ku bai mehorá i mihó ta ku nan ta dispuesto pa yuda nos i ku nos haya fondo, nan haya fondo disponibel pa nan yuda nos kuné. Kimen mi ta bayendo bèk Aruba maña mainta trempan ku hopi informashon pero espesialmente hopi inspirashon i kompromiso pa sigui traha pa mehorá e posishon di nos mucha muhernan y hende muhernan na Aruba.